misere ad lancede a henteliao in brezonek. Pouezusa wit komz gant brezonegerien, en part neusket, met milvad a ra len treo skrivet e yez a vro, evit pinvidikat e brezonek. A bob sort kazetennou, a kelaouennou ave kavet, a treo kom, a tort enomesk, progom da genta gant ni a blijadin a muian. Hashtag brezonek ur gelaouen bedagogel en bornet gant skol an emzao, gant bob sort penadoù skrid, kentelioù, c'hoarioù. Renket diouz pegen diez pe diezor e veint, koumanantat manor ke c'hoaz. A bremañ, gant skol an emzao pepret. O gelaouen daoviziak diwa ben breiz hag ar bed. Temou dedenus peurliesan met neke dez da len gant gerioù chik ma neke chimik a wechou. Fin, an drazez zo deus ar skrivanerien, evel just. Ya ar gazeten nemeti in brezonek pen da ben, fardet bob zun gant skipai keit vim beo. Daouzek pagenat diwar ben ar ro, ar yez, keleier a kemenadennou a bob sort. Trao dedenus pe dedenusor ie, met penadou diez de lonkan a wechou. A galiez choma vioukouk pe tamant fazio. Me farjen muan karet a choma an ini diouean, ini poltred ar zun. Goulennou a responchou a roantud ober anaoudegez, gant ur brezoneger pe ur brezonegerez. A vid de vugale a zo treo da len ie, evel louarnik, em bannet gant ket vim beo. E labour brav a plijus da sellet outan, evit yaouankizou etre eiz a daouzeg la lakomp. Sport, sonerez, nature, skianchou a kemenzo, o bob sort temo, talvodus evit a revraz ie. Ar bloamant a ver konvlo ar gelaouen gwalarn diazeze de minac'hant pem varnugen a kontet da vean un dro veur en istor al lenegez e brezonek. Evit lido an deizablement e kinnig ar deoc'h un dastumat dan evelou diou yezek. Bodan ar atesteno en bannet etre ar blavechou minac'hant 16 varnugen a minac'hant pevar a daougen en ur stil modern war an dro, hardiz a deneltre. Etre fent faltazi a dan evelou eus ar bu e pemde hep mar debet. A leorman a genig un digar e brao d'ober pe adober an aoudegez gant lenegez brezonek digor war ar bet.